Tala lava ele nei hoi vaenga o telefon o si ufonga o le loumua. E to tele tangata o tau fia i se ward a toa le whale mai tele o no shioi au kilani, ai ele ai se mafua anga te tau, ona ele mamai pe a whaina i ni ngase. O whailo mai whapea o le ward whaapitoa le nei o le whale mai no shioa, e lua se furu la whai o moenga i ai, na whaawaina le masino me, mo ngase ua te tea, ai ele aini a inga i te tea tu iai, mo le wainga ma le tausinga o lātou, ai mai se ua mātutua le soifua. Whaalia i se lipoti o le wale si whaasara laua New Zealand, o lātou uma ua nonohoi nei i lea ward, e le o waia e se whomai, ai o lo o waia ma tausi i lātou e tausi soifua, whaapea mai si tangata whaingaruenga, e awhia i social workers o le whale mai. O nisi o i lātou nei e tele i a vai aso talu o na iai i le nei ward. Whailo mai e le whaatonu o ngā ruenga whaale soifua māloloina a wai te mata i a Brad Healy, na amata le ward whaabitole nei i se vaenga o fuafuanga e veso swani iai i le taimi pisi o le tau mālulu, mai o mai tawina le veso swani tele, i le whaititi ai o la whainga o tangata eanga i atu i le vaenga mō whaalewela lawe whaafosei po le emergency. O la tau e tā whia ai le nei ward o le whale mai le nei in offshore, e masani o na iei pēr mō le umi e lua i le tōru o vai aso, ai e iei fo isi e sili ma mau atu pe umi atu le taimi e iei pēr. Na maua se teinei titi lua te usanga le matua ua whawhao i te tonu o se ato pāu matuu i te tonu o le vaenga i te waiuta o se pāsi i le aua uni o leo sāna nafi. Whailo mai e le lita i ta ilo leo i a Simon Harrison na i loa le nei whaale tonu i na ua tū le pāsi i le pitonu o kai waka. Na Master Salo lawe pāsi i na ua manao le mawhine e ona i le ato pāu e fia wa ai i le ato mai i na ua te tala i lawe pāsi i le ato pāu na maua i le teinei titi le nei te tonu ma whapelo na longo i na i leo leo. Ta ua i le li leo i a Harrison e le aise mea na whaina o le nei teinei titi e vitai sa awina ne pe o ia i le whale mai e siaki ai. O le mawhine e lua se furu fitu tau sanga le matua le o tau fia i nei e leo ua mōlia o ia i le whaia ni whainga Sāmoa i se tau mai titi, mai o le atula i ai lunga o le whaamsinonga whaitu māloi no offshore i se taimi o le so. O le mawarunga o la whainga o ainga Pasifika i te tūri e se mai ma whale o le mālo na nofo ai i Manurewa, ai whapea fo i ma Porirua, ua tele ai manatu whaalia, ua te tau o na whaia se ilo i longa whaanatinati o whainga whaavai o mea tau whale ale mālo New Zealand. Whaamaumau ngā pita o le tamai e winga i te ngātai whaonga ina whale o le mālo, wa i roa ai o tangata Pasifika e leo o la whai i le awha o tangata o loono whaia whale o le kainga ora i le pitanu o Manurewa. Ae o le tolu kuata o tangata ia na ave sea whaamalosi mai whale o le malo i lea pitanu o tangata maa inga Pasifika. Whailo mai e sui o le pulenga o le Aotearoa o Mosi Ngalo, o le nei whaamaumaunga e whaamomoi loto ai mai se o lo hawhi aita maiti mai a onga mai kale sia Pasifika, mai o le ai o se whale e nonofo ma whaamautu i aise ainga o se tūlanga le manuia tele. Ile ai o Manurewa o le whaas furuono pasene o tangata ino nofo i whale o le malo o tangata Pasifika. Ai o le fitus furulima pasene o ngā yo inga uma ale kainga ora sa whaasanga i tangata o na o le le tutongi o le rent mai ia Ianuali o le luafe luas futolu e o mai ia me o le teusanga le nei lua o lulima o tangata Pasifika. E au fiai ma a inga ia na tutuli ma whaamalo sia o na ave sea mai i ia whale o le malo. I le ai o Porirua, o le whaas furuono pasene o tangata ina nofo i whale o le malo, ai, o le onos furulua pasene o mata upu uma e a fiai le whaamalo si o tu la fono, ma ia inga o le whaonga ina o ia whale, sa a fiai i la tau, e a fiai la whainga e to ono o a inga Pasifika, i ana whaamuta le a wanoa, ma ave se ai mai whale o le kainga ora. Wailo ho i whaamau maunga mo aine i lua,
E fas furu lima le a wha tangi na whaia le kai ngā ora i le wha amsnonga mō le wha amutaina o le no whoia e tangata o lātou whale. E fas furu ma le tōru ia ma tā opuna o ilumo le tribunal ai e valu la wha o ainga na wha amutai a lātou tenancies ona ua le tutongia le rent. E ono ainga Pasifika na awhia ai mai o la wha inga o tamaiti Pasifika na awhia e to o lua se furu ma le sidi atu le valu se furu o isi tamaiti na awhia o lātou ainga i nisi mata upu e awhia ai le wha o ngā ina o whale nei o le malo e i lalo le wa ainga le kai ngā ora i manurewa ai wha pēr ma pori rua. Ta ua se li pote le wale se wha laua New Zealand na wha mao nia mai e nei wha lapo tonga le malo e le i whaia sa lātou suenga e tūsa o haafianga o tangata Pasifika i le lātou whainga wha vaile nei o le wha malusia o tūla whono e haafia i le wha o ngā ina o lātou whale. O le asforeile na tāpuni ai alo ia le wha auruina o suafa o suita wā mō whainga pālota wha aloto i whale a New Zealand le masina o Okitopa. Sa iai le polenga i le to i titi o suita wā mō ia whainga pālota ona e to e fast food walo i tū la a o rumana i le tāpuni o le stalaina o sui wha atutu e tele ni tū mālo mani pulenga sa le iai nisi e fia tau wā ai. Pei tai la na mai tawina le pisi o le aso whai ulas foreile taruai mai o whailo mai ai o pulenga umalawa wha aloto i whale o le a pālota ia o la tau tofi. Whailo mai le ofisa o pulenga whaitu malo le Regional and Unitary Councils e nā o le lua se furu la whaio na fwoi le tonu o ia pulenga o le a le pālota hina. Whailo mai fwoi le pulenga o whainga malo whaitu malo po le local government New Zealand e mai la whainga se fumaltasi o to whinga tei whono o pulenga nei whaitu malo e to ono o ro to e to wā mō la tau tuwhinga a o leisi to lima ua le o to e tau mawhai i le pālota. Nā whaalia fwoi e lima se furu la whainga o pule nuu o le a to e tau wā mō la tau tuwhinga i le pālota o lo loma nei a o leisi to o se furu ma leono e le to e tau wā la tau ma le to e fia awai i le whiliwhiringa o le tofi pule nuu. A whaatusa i le pālota le lua awhe lua sifuru lua o se tūlanga whio lolo lea o le pālota i le nātou sanga e whaasifuru ono le a whai o pule nuu na toe tau wā mō lātou tuwhinga a e to lua sifuru e le i toe o i le pālota. O le imata maita i pule nuu o lo toe tau wā mō lātou tuwhinga i le neitou sanga e au fia i le to lua sifuru ono ia whaato a te itasi o lātou no fua to o sifuru wha o te ilua i no fua ma leisi to se fulu ua ova atu i le teitoru no fōinga ai o lo tu ulai pēa i le tofi pule nuu. O pule nuu e au pito i lewa o lo to e taumo whai le pālota i le neitusanga e hawhi ai le pule nuu o Apahat o Wayne Kapi ma le pule nuu o Stratford o Neil Volsk o le rio Kapi o Valu i le whai no fōinga o ave pēa mo pule nuu o Apahat ai o Volsk ua ono ana no fōinga so o loo fia i pule nuu e to as furuono ia ua le to e ta wā i le pālota ia Aotearoa i Campbell Barry o Lower Hutt, Tory whanau o Wellington, Ron Mark o Carterton, whapea Martin Connolly o le South Wairarapa, ma le tamata i pule nuu o lo ia i Neo Hastings o Sandra Hazelhurst. E se furu iwa tau sanga le matua o se tau le lea ua tau fia nei e leo ona o le whalawe na maliu waise li i mai se misa na tupu i le pita nuu o Tala i le Paules Foreile. Tō rua ni tangata sa mawatu e leo o manu ati ngai nai i lea whalawe i le walengo o le Winmondley Road ma awina tua i la ue le whalema ai motongo fitinga o le tōtasi o la ua ia na muli ane o mai lo na ola mai manu anga ona o lea whalawe Whailo mai e le li taita i le leo ia tau fi lau wha amanuia wa ailua. Ua mōlia nei ia le tau le lea e se furuiwa tau sanga le matua i le wha o lima ua hawha aina i se tangata. Ma e ono iai nisi mōlianga wha o popo e whaia wha sanga ia te ia. A o wha ngā solo pea i e suenga e tūsa o lea wha lawe.
o se teimi le so e tūla iai, ia le tau le ai lu mo le whaustonga whaai tūmalo I manu kau. E te leni whai tionga sa whai e lunga o penga o fiso ta inga te le wamave e whaasanga I le whai unga le company wa lele o le New Zealand e tō fia ia se li initia e a vea mo pule sili po le CEO fau o le company a le New Zealand. O le stofi taluai le sa whai lo mai ai whala wai tele e le company ia lea whai unga. Na ta wai o le tau le lea e ngo ia Nicole Ravishankar o le a solo iane vea mo pule sili e suitulanga ia Greg Foran le o le a umarona taimi I le tufinga I le masina o ke topa. O le li ua tofia nei o Ravi Shankar ua lata I le lima tausanga o ngarue ai le New Zealand mai o lo ia umia le tufinga o le Chief Digital Officer I le taimi nei o se tasi o tūlanga sinia I le company. E taru na whailo mai whala o I tele no na tufinga I le vai aso na tenei ua tele le mau whai tionga a wala I manatu wha lio tangata ua whai e whaasanga ia te ia e mawhuri lawa I tangata I levia fia ona o lona tupuanga o ia o se tangata ini tia. O le tele ma le mamafa o ia whai tionga na wha malo si ai nisi whesota inga o tu I le social media e ta ofi ma whaasa ona to e te lia ia ni whai tionga mani tusinga e tusa o lea mata opu I lunga o latu au nanga I le whai unga o le vai aso. Whai lo mai fo e le newspaper le New Zealand Herald le tau fi ai o wha amtalanga ma tusinga uma I lunga o lana I tu lau o le Facebook e a fi ai ni whai tionga e tusa o lea tufinga. E lenga tai lea, ai whapena fo I ana whai le TV New Zealand I lana ia fo I whesota inga o tele wawave le whaatapula aina o tala noanga ma whai tionga e tusa o le tufinga le nei I le New Zealand. I mata upu tau upu whai o malo, ua whailo mai e stasi o whai pule si nia o le partia le Labour, o le a leto e tau wā o ia I le tū malo o lo tū mai ai I le palo te tele o lo o lumana I nei. O ia lea o le tama e whai pule o Megan Woods, lea o lo o vea mo whai pule mai le tū malo Wickram, lea na mua I tūla I mai ai I le tausanga I luafes futasi e o mai lawa I le so. Whailo mai o lona wha moe e leto e tau wā mai I lona I tū malo, ai o le ase e ana I le lisi alo I a le Labour mo le pālota o lo o lumana I nei. O Megan Woods, se pei ona sila fia, e te leni to whinga o le kāpeneta sa tau tua ai le whainga malo le Labour ua mawai atu, sa au fia ai le tofi minsta le malo sianga, whaapele matanga luenga o whale le malo atoa manga luenga te tele. I nā I tala mai le Pasifika, o Nauru ia le tunua o pitolo tamai ua lipotia mai ai le mali li wai o tangata ona o le mai o le fiva pōna aivi po le tenki fiva. O maliwe lua ia o wha amao nia mai le mtanga luenga le soifua mana noina o Nauru le whae ngora vai aso o se teine titi e fitu tau sanga le matua ma se tau mai titi e se furu lima tau sanga. Wha alia mai fo le mtanga luenga o le lua masina o mawai atu nei sa wha ngā solo ai suenga o le nei wha amai le tonu o Nauru mai lua se lau lua se furu lua la wha ingo tangata na wha amao nia ua mawai I le tengi fiva e mafuli atu lawa I tamaiti lalo le se furu tau sanga le mātutua. O le aso lua se fitu o Iuni o lo wha mawina na mawai le urua I tangata ua whaina le tenki fiva I le tonu o Nauru. Whairo mai fo I se lipoti le soifo maloloina le lalolangi le WHO e le ngata I Nauru a esa lipoti mai fo I le ai o tangata ua mari liu I le fiva pona iwi I le tonu o fiti la tau. Ai o lipoti pe ona tātou whaalongo atu I ai ua ta ua mai ai le matua malo si lava o le pepesi o le nei wha mai no tātou o tunu ui Sāmoa lea ua toa wha la hua inga o tamaiti ua mali diwai ma fua ai ona wha a umi pea ona tā fia le toe hae o aonga I tonu o le tunu u. I au se talia o lo whaawa pea sa I linga mo ni tangata se tolua na lei loa mai se waalele lai titi sa malanga ai I le vai nuu o le Bass Strait I le awauli o le Stonai o lo o autusu e suenga le leo Tasmania ma le State of Victoria I le vai nuu le nei o le Bass Strait ma le Sami Saute o le State of Victoria.
o te ngata i tō lua na malanga i le nei wa lele le ititi o se li e fitus furuma o tuputu sanga o le soi fua malana pasese o se tina ua ono se furuma o tuputu sanga e whapea sanga i ana il malai wa lele ingo o Helston i New South Wales. O lo whaamawina na tu ua e lea wa lele le ititi le motu o Tasmania po o le kuata i le tasi i la uli mai o le tea o le lima i le fiafi i na ua silinga o na taunu u na amata i loa na whaia sa ilinga e pei o na whaawa wai le teimi nei. O le masina whau le o whailo mai e wha umai le teimi o le tofinga o le lipule po o le wha o le University o le Pacifica i Saute o Pal Alualia o ia whoi o loa vena i mapeleste ne o le USP. Ua ono tausanga o avele nei li profesa ma wha aururunga o le University o le Pacifica i Saute ma e te lele mauvevesi sa tūlai mai i lona taimi i le tau aveina o le tofinga. Februari le tausanga i lua whelua fultasi sa tūlai mai eise ese inga i le vāo le li le nei ma le whainga māloa fiti i lalo le taita inga baini marama mai na i wai na tipoti ese o ia mai le atunuu. E tele se taimi sa se e nei o ia mga lue i la lao le USP i Nauru whapeai ma Sāmoa ai na whaatoa atu e whoi atu i suva e na ua sui le whainga māloa fiti i le tausanga e lua awhi luas huluma le tolu. I tā longa, o lo tūranga le lei le aua Samoa whapea aua New Zealand ma New Caledonia e laso mua o le taamanisanga soka a tunu o le Pasifika i lalo o le sefuruono tausanga le mātua po le under 16 i le vaenga o tamaitai lea o lo tali māloa i nei Samoa. O le tālonga mua le aua Samoa na māloa i a New Caledonia e lima i le ai. E pei o na sila fia o le aule nei e Samoa na tūlanga rua i le taamanisanga le nei le tausanga o mwae. Lea na whaamautu ai lo na vanoa mo le ipu o le lalolangi e le FIFA i a oketopa o le tausanga nei. O lona lua o tālonga Samoa i le taamanisanga lea i Pia e tā alo ai ma le aua fiti i le so. A o New Caledonia e tā alo o ma le aua Tahiti lea na māloa i fiti e wha i le ai. O isi au na māloa la tu tālonga mua o le aua New Zealand wha ia ina ai tonga e wha i le ai whapea le aua Solomona lea na wha ia ina ai i Amerika Samoa e tasi i le ai. I au wha ingo le nālo nei vaenga o telefou.